Kalitang Reena Rongpipi aphan karmut along kacirabadun Bangkethom atum pulis aradeng kangnang. Kedamtang citia cikloni phai Krenel Kep Arni di Phu Police Station ke parlo lamding kedam atuwar Nursing Training Center adung sonasing karang arong along tang hek atum Kalitang Reena Rongpipi apran ke endet apihak weking mate kisung ke powek kacetong ahem asoratung di Phu Police Station along lamhoi ki pidang ateng pen police atum bangsus ateng si joy pen apran karmudet atum aphan rita lipsi uthot citi ni phai inkoira pho ani kang sam lamding road kilometer hini chandrasing terang arong amekar kalitang tanuram tuso sopo rensing tuso arta ningkan phokep lapen adun thu kilometer pli sonasing terang arong amekar kalitang manik terang asopo mirjeng terang arta ningkan inkoira hini lapen dothulang mirjeng kathar intiarong amekar sar et inti asopo babusing inti arta ningkan inkoira kekhom labang kekhom atum aphan pulis atum net inang kontang lo non amat pulis aredeng kangnang cek Bangkethom angho katpen kachikobil bedet ajok kopi boson pen lole keceng pen kiyut aberta longkon pelang tang tera bangso puthak ahok katang sai kelong japhan non pulis atum kini kitarik non dude sang sesi sisik pon momlang tang tera bangso puthak lang pon sana